tin a malɛ cä yɛn diaal ner gua̱n diaal kɔn a guic yɛn a tin. Ɣän nyimandu ni Mary Yaŋ Dɔɔ cä ben raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kɛ go̱o̱rɛ jɛ tëëkɛ tɔt ɛ bä nööŋ raar. But cä ruac kɛ jɔw news ŋotdɛ bä ruac ni kɛ ruac in la ruac kɛ kɔn. Kɛ nhiam ala ɣöö nɛy rɛ nɛy diaal kɔn ci Kuoth kɛ cuɔp thaak mɛ kɛɛl kä. Ti kɔn nöŋ raar kɛ information tin kɔn lat kɛ kɛ kui̱diɛn kɛn ti tɔ. Cap ti kɔn cap kɛ kɛn plus ta̱a̱ nan a wek kɛ kɔn. Tɛkɛ nɛy ti ŋuan alɔŋ ti ci duɔ̱ɔ̱c kɛ mɛn ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran kɛ bo̱k ci bo̱k kɛ riey. Yes, min cia liŋ kä tha̱a̱ŋ nɛɛni kɔn tin kɔn ca tin duɔ̱ɔ̱run ca kɛ nɔ raar riey cɛ bo̱k rɛy dhɔaaran kä Uror County. Ɛn kualɛ confuse kɛ jɛn tɛkɛ riey mi ci bo̱k mɛdan kɛ date 17. Tɛkɛ bo̱k mi ci bo̱k kɛ jɛ kɛ cäŋ kä 17. Kɛnɛ walɛ lɔ wä cɛ confuse kä thil ram mi gɔaa mi cɛ ji̱ cäŋ. La guɛc yɛ ci ram mi jɛn bo̱k gɛdan ɛ bo̱k kɛ jɛ kɛ cäŋ kä 17. Kä mi cɛ bo̱k ɛn walɛ ce̱tkɛ min canɛ liŋ kä gaat kɔn. Ŋäni kuanɛ wä kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ ko̱ jɛn cɛ bo̱k ɛ puc. Min bek kɛ ŋäraar kɛ kɛn tin kɔn ti lat kɛ rɔɔdiɛn kɛ plan ni kɛ ɣöö bi nɛ kɔn bikɛ tekɛ liɛŋ. Min ca lat ɛ kɛn jɛ nɛn. Dee mi 5000 ni dan ni ca naŋ dhɔr mi cɔal kɛ Greater Pibor Administrative Area. Ci dee te kɔn te lar yɛ ɛn ɣöö jɛn tɛkɛ nyin kɛn ti liɛp kɛ cikɛ cop. Ca kɛ jiök ɣöö yɛn pua̱nykun ɛ täämɛ ci naath cikɛ cop Bor. Nɛy ti kɔn ɛ ba lɔ ba kɔ yɔn mac ɛ kɛn bia kuɔpä. Jɛn dee ti̱ti̱ dee kä nöŋ naath kɛ bi naath kulɛ ga̱a̱r kɛ ba rɔ̱diɛn kulɛ da̱a̱k däär. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛn plan ɛmɔ kɛɛliw yɛn iri kɔn ti piny. Rɛy ben ni yɛ kɛ min ca lat ɛn ɣöö jɛn ci dee kiɛn cikɛ cop. Mi wee wä duɔ̱ɔ̱n ɣöö kɛn nɛy ti kɔn ti kɛ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit cikɛ ŋɔa̱a̱ŋ. A dɔ̱ŋ ba go̱o̱r rɔ̱diɛn tɔɔc kɛn gaat ni kɔn cɔal kɛ gaat Murleni kä dɔ̱ŋ bi com ni wan ɣɔɔ. So bia tekɛ ŋäc thi̱n yɛn nɛy ti kɔn ti piny. Garba yɛ kɛnɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ dee Bor. Tin jäl kɛɛl kɛ yɛ. Tɛkɛ nɛ kɔn ti te kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn in cal kɛ ti te kɛɛl kɛ kɛ. Ti la guɔrɔ platform ni kiɛn kɔn ruac kɛ thi̱n. Tɛkɛ jɔw mi ca nöŋ ɛ kɛn mi go̱o̱rɛ ɣöö ba la̱r yɛ. Kɛn cikɛ duɔl ala ɣöö kɛn a gua̱a̱mɛ duɔl kɛ thi̱n ala community. Gua̱a̱th ɛnan ala la̱t kɛ nyinkiɛn thi̱n ba ko̱r ba thɛt thi̱n ɛ kɛn. Cɛ tekɛ raandan kɛl mi ŋa̱th kɛ kɛn la kɛn a cɔɔl i̱ raandiɛn batdɛ raandan. Cɛ te rɛy duɔl ɛnɔmɔ kɛɛl kɛ kɛ ruac ɛnɛn cɛ lat jɛ nɛn min cɛ la̱r ŋä ɣöö ba bɛ la̱r yɛ la plan ca lat ɛ kɛn. Ci kɛn ɛ la̱r ɛ gɔaa ɣöö ko̱r rɛɛdan. Mëë tɛɛr kɔn ni ko̱r dhɔaar mi cɔal kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Pangak. Mëë juɔc kɔn naath kä Pangak. Kɛn ni nɛy tëë kɔn mëë käp kɔn ni Nasir. A jɛn a banɛ luɔc thi̱n. Banɛ luɔc thi̱n kɛ ɣöö ɛn täämɛ mi ci Museveni cɛ lar a mi ci pa̱a̱th. Ba kɔn nyɔk kɛ mi luɔk kɔn. Cap ɛnɛn a banɛ kulɛ la̱t jɛ nɛn. Kɛn gaat kɔn diaal ala cap kɔn. Amäni män tin bum cio̱kiɛn. Ba kä ruɔ̱ny kɛ bieyni kumɛ. Banɛ wä ko̱r ala ɣöö thilɛ cap mi bi ja̱a̱l ala cap. Nɛy diaal banɛ mi ciek kɛ mëë la̱t kɛ kä Nasir kɛnɛ mëë la̱t kɛ dhɔr mi cɔal kɛ, kɛnɛ mëë la̱t kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Greater kä Pangak. So jɛn banɛ nyɔk kɛ mi luɔc kɔn a thi̱n ko̱ jɛn banɛ rɛy lɔkä banɛ, jɛn banɛ wä käbä. Ɛn tämɛ kɛn ka mobilization mi cɔal i̱ ɣöö jɛn kua youth diaal kua kä mobilize. Kä min di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn in cɔal kɛ ja̱a̱ŋ ɔ. Mi ciek kɛ mëëdan ɛ ca kɔn la̱t ɛ la ɣöö jɛn mɔc kɛ kɛ ka̱ki̱ni kɛn caapkiɛn diaal bikɛ kulɛ ja̱l kɛɛl kɛ kɛ. Ci kɛn ɛ lat ɛ mi ciek kɛ ɣöö na ɣöö jɛn ca mëëdan ɛ juɔc kɔn ɛ na kä Pangak kä jɛn ɛ banɛ nyɔk kɛ lätni täämɛ. Min dee kulɛ nyɔk kɛ mi la̱rä nɛ kɔn bä. Ɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ ko̱r mi la ko̱r kumɛ yɛn bä ta̱yɛ kɛ caap. Mi tɛɛ kɛ cap kä cap diaal kɔn jäl bä. Ŋa̱c jɛ wä bia ja̱l ala kumɛ yɛn diaal kɛɛl kɛ capkun. Kɛ wä mi wa thurɛ wä nɛn kä ti kɔn la̱tkɛ. Ce̱tkɛ mi la̱tkɛ tämɛ rɛy dhɔaar a rɛy lɔkä ɛ jɛn ganundɛ. Gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n yɛn a i̱ ɣööni diaal kɔn ciarɛ jiɛc. Mi tɛɛ kɛ mi la̱tkɛ rɛy jɔam la bänä yɛ raar yɛn ji̱ ka̱kä ni kɛ ɣöö kumɛ kɛnɛ kumɛ. So bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn ca gaatkiɛn diaal ca kä ruɔ̱ny kɛ bieyni kumɛ. Ŋot ɛ bä ciɛ jɛn ni ji̱ wec nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ cuŋä. Duŋni ɣöö ba la̱r yɛ kɛ kui̱ kä ɣöö bä. Latdɛ jɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö kumɛ kɛnɛ kumɛ. Kɛ kui̱ bieyni ti kɔn ɛ tekɛ yɛ a thia ram mi muɔthin mi bi bɛ raar mi bi ruac. Ci kɛn ɛ lar ɣöö kuɛ tɛm ni kä run da̱ŋ wäl ŋuan. Ro̱ŋ a mi nuɔ̱ɔ̱r ba naŋ ko̱r kɛ ɣöö jɛn luäŋ a ko̱r. Ban mi gat mi la gat jäŋä kä kɛ a kɔn ruac nan ca lat ɛ kɛn rɛy duɔlɔ̱diɛn ɛ nan ɛn lat kɛ kɛn. Jɛn puɔ̱nydɛ banɛ gat mi la gat jäŋä cɛ bä wä ko̱r a kuɛ tɛm mi kä run da̱ŋ wäl bädäk, but run da̱ŋ wäl ŋuan mi la nuɔ̱ɔ̱r bɛ wä ko̱r. Canɛ jɛ liŋ a ɣöö rɛy kal kä UNMISS ni tämɛ dhɔr mi cɔal kɛ Bentiu. Ɛ min cɔal kɛ joint force nan te thi̱n cɛ gaat cɛ kɛ käp. Tɛkɛ gaat tia ba dhɔn tämɛ rɛy kal kä UNMISS. Kä gaat diaal tɔ̱ kɛn kɔn liŋ yɛn ɛ tɛkɛ dee mi nööŋkɛ kui̱ mi. Ɛn tämɛ käp gan lathkɛ jɛ thi̱n ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ kä mostly go̱rkɛ ni gaat nuääri. Kɛ jɛn plan dɛ mi cɛ rial kä wur jäŋä wa nuäär la ŋɛɛnyɛ. Kä nuäär ŋäcɛ ko̱r. Kä jɛn bɛ gaat ja̱a̱ni bɛ kä gaŋ. Duŋdɛ ɣöö ɣän mɛn bä kulɛ la̱r yɛ jɛn ɛn. Cä diɛɛr kɛ ɣöö ka̱p kɛ naath. Kɛ ɣöö gua̱th ti kɔn i̱ ca naath riath thi̱n. Gɔaa ni jɛn bɛ ɣöö thok rɛɛk in ca moc kɛ thap la mi ca̱r mi ci kɛɛth. Ba lɛp. Mi luɔ̱ni ɣöö kɛn i̱ ti kɔn i̱ ka̱p kɛ. Ciɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn i̱ liɛŋ kɛ thok ɛmɛ ruac kɛ ŋämɛ. Mi tɛɛkɛ ram mi ca käp. Ca ji̱ ka̱m raar rɛy rɛ̈ɛ̈k mi ca̱r. Min ca moc kɛ thap la mi ci kɛɛth. Kɔn yɛn pa̱nykiɛn kɛn gaat juri. Go̱rkɛ ni jɛn tämɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p mi ciek kɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Bi ram a ta̱a̱dɛ kuɔ guiy kɛ guiydɛ nhiam mi thɔŋ ɛmi. Mun ni ɣöö ɛn tämɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ gua̱a̱th kɛ kui̱dä kä yiëëni. Wukir ɛmɛ ɛn tämɛ wukir ley yɛ kä nɛy ti kɔn cal kɛ Jinubin mi luɔ̱ni ɣöö nɛy tin kɔn ɛn ti la innocent. Nɛy tin kɔn ɛn thiet duer bi Kuoth kɛ la kui̱ kɛɛl. Kä bɛ nɛy ti kɔn ca rɔ̱diɛn nyuɔn waw bɛ kɛ la kui̱ kɛɛl kɛ ɣöö thul ɛ bɛ mɛ thul ji̱ dueeri. Biɛn ji̱ dueeri diaal bɛ kɛ lɔk kɛɛl. Mi ti gua̱a̱th mi ti thi̱n kä ca ji̱ käp ɛ ram ɛnan cɔal kɛ kumɛ. A ji̱ naŋ kɛ kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn tin wee. Ala wä bi dɛɛni kuɔ duɔ̱ɔ̱c. Ɛ dɛɛni duɔ̱c. Cä jɛ lo̱k kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛmɔ thul ɛnan ɛ bi puɔ̱t. Jɛn puɔ̱nydɛ bɛ rɔɔdɛ rieth ɛlɔ̱ŋ. Jɛn bɛ rɔɔdɛ rieth. Kä bi ŋuan ni kui̱ in lɔw kä kui̱ in an bi tekɛ cio̱o̱ŋ mi bo̱o̱r mi ba dɔny ala ɣöö jɛn bi ŋuan ni kui̱ in lɔw. Ti̱ti̱ la̱rä kɛ yiëë ɣöö kɛ kɛn plan kɔn ca lat ɛ kɛn kɛ käp dan ɛ ka̱p kɛn ɛ gaat. Kɛ gaat in diaal kɔn ɛ ka̱p kɛ ɛn gua̱a̱m ɛ ba ji̱ naŋ thi̱n ji̱n gat ɛ ba käp ɛ. Bi ta̱a̱dɛ kuɔ guic kɛ guecdu. Ram ɛ ba käp ɛ bɛ ta̱a̱dɛ kuɔ guic kɛ guecdɛ. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn dee in an ɛ naŋ kɛ. Ci jɔw cɛ ben kä ram kɛl bä. Mi la̱t ni a gatdiɛn kɛn ja̱a̱ŋ ti cɔal i̱ luɛl ɛ yɔ̱ɔ̱k ti ruacni kɛ ti ca duany aman palian nhiam kaandiɛn. Ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ɣöö tëëkɛ nɛy ti cuɔp kɛ nɛy ti jɛ naŋ dhieec ti ca rɔ kual ca rɔ yuɔr piny. Nɛy te tɔ̱ ca yiër ŋuɔ̱k kɛn wä kɛn kä mi cɔal kɛ Yirol. Aŋäni kɛ kɛn lëë te kɔn te ka̱p kɛ gat lɔam aŋuɛ̈r rɛydiɛn. Cikɛ wee ɣëë yɛn mi̱eth lɔɔkä ɣä riɛm lɔɔkä la kɛc ɛ kɛc. Gɔaa ni mi̱eth ja̱a̱ni ala ɣöö corkiɛn kɛn ɛ kɛn leetkiɛn kɔn te jual go̱rkɛ jɛ ɣöö ba bä cam ni ja̱a̱ŋä kɛn. Diɛw jɛ bikɛ wä nyuur duɔ̱ɔ̱p Salva kɛ ɣöö Salva cɛ lar ɛ bɛ jiɛɛn kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Guɛy jɛ ram ba ɣɛt ɛ kɛn ɛ jɛn nyääl diɛn kɛ ɣöö jɛn ba luɛt ɛ bi kumda ca̱r ni piny. Ɛn tämɛ la ɣöö kɛn leet Yirol diaal ti la raan rɔɔdɛ la ka la yor bɛ tekɛ juäl min duɔ̱ɔ̱c juäl duɔ̱ɔ̱c ɛ mac kɛ juälɛ kɛ gɔ̱ɔ̱kɛ. Kɛ puɔ̱nydɛ a wa ci riwdiɛn ti ŋuan ɛ kɛn ca rɔ nyɔk kɛ ma kual kɛ rɔɔdiɛn. But tɔ̱tɔ̱ bɛ dee kɛ la puɔr bɛ gan ni ko̱o̱k go̱rkɛ jɛ ba yɛ mɛrɛy. Min bä kulɛ la̱r yɛ jɛ nɛn. Nɛy ti̱ti̱ ti jɔɔdun ti̱ti̱ cɔal kɛ Mɔrɔleni. Ci wun mi cɔal kɛ Golo Boyoi, ci guk Golo Boyoi, cɛ wä Golo. A wa ca moc kɛ yio̱w ti 1 million USD. Ca jiök wërɛ bi youth diaal tin kɔn ɛ nhakɛ yio̱w ɛ kɛn. Kɔn nɛn ɣäl i̱ mɛr lëëkä kɛ yio̱w. La cärɛ ni mi ca yaŋ lɔɔkä mi ca ŋa̱n nhial la cärɛ mi ɛ nɛn. Ca jiök kɛn diaal ɣä mi wi̱i̱ wi̱c rial mi bo̱r wi̱i̱ kä mi raan ɛ kɛn diaal ba rɔ lɛl inɛ. Ɛn tämɛ la wä mobilization ɛmɔ cɛ ka̱p ni kɛ juɔk ɛ dan ɛ ci wä. Mi nan tɛkɛ riet tɔt cä liŋ kualɛ kui̱ mi dee raa thuɔ̱k. Kɛ ɣöö kän kɛ lɛ bä luny ŋä ci ca bakɛ cɛ bɛ jiääk. Cä rɛ mi ca lar mi nan ɣöö tɛkɛ mi ci rɔ wee tuɔm rɛy köpɛ nɔmɔ. Mi kɛ kɛn kac ka̱ckiɛn ɛn ti kɔn i̱ ci ben. Ŋot ɛ bä still. Thilɛ mi tiam kɔn kɛ ɣöö ɛn tämɛ ɛn ko̱r ca dik lieen ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ma mänkiɛn. Bä i̱ jiɔ yɛn män diaal in kɔn in ci raan dap kä diɔ̱ɔ̱k. A gua̱a̱k kɛ kui̱ lieth. Wanɛ li̱w kɛɛl kɛ gaari. Kɛ ɣöö ci Kuoth cɛ kɔn lep ruɔ̱th ɛn täämɛ a i̱ ɣöö cɛ lɛp gua̱thni diaal. Kui̱ Equatoria man täämɛ cɛ ca̱a̱ yɛn dee in ca̱r kɛɛliw bɛ röm bɛ rɔ nyɔt kä Jubɛ. Ja thi̱n wanɛ ma ga̱kɛ. Kɔn diaal wanɛ ko̱o̱r a thil ram mi puɔl ciök ku cak ciök ku puɔl ɛlɔ̱ŋ ɛ wuɔ̱ɔ̱r. Kä ni macdu jäl kɛɛl kɛ gaari wanɛ ko̱o̱r. Mi run ni ɣöö jɛn a jɛn capä nan ca rialikä kɛn ɛn ɛmɔ kä jɛn ɛ bek kɛ ŋäraar. Min dɔ̱ŋdiɛn ɛ bä la̱r kɔn yɛn i̱ ti kɔn ruac kɛ thok ɛmɛ ruac kɛ ŋämɛ ɛ ɣöö ko̱r ca la̱r i̱ yiɛth i̱ bi na nyieny. Cia warɛgak cia nɛn wä run kä spokesperson ɛ la duŋ a i̱ ɣöö ram nan gɔ̱r warɛgak ɛ kuäär rɛwdɛ mi la kuäär deeni. Mi luni ɣöö thil ram mi dee mec luäŋ kɛ mi derɛ töl ɛn ɣöö i̱ ruac nan ca lat ɛ a kac. Ɛn i̱ ɣac ɣöö gua̱a̱r mi nan te thi̱n ca ɛ kam green light. Cu lɛ te bit ɛ gua̱a̱r mi ti thi̱n mi ti kɛɛl kɛ ja̱ŋdu mi gat guur thiec thokdɛ. Jiöni ɛ ma banɛ nyɔp ciɛ babul mi wee wee babul a yɔr yiëë. A wä gua̱a̱r ɛmɛ wee thi̱n ɔ mi luni ɣöö ji̱n bi duɔth gua̱a̱r nan te nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ thi̱n. Thilɛ ram mi lɛl te nyuur ɛ gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n. Ni ro̱l ji̱ käny ɛ wä ni kä käny cäŋ. Ɛ wä ni kä jiɛc ni kä kuɔn cäŋ wee ni kä käny cäŋ. Kuanɛ jɛ cuɔn thi̱n kɔn diaal kɛɛl gua̱thni diaal. Ɛn tämɛ gua̱th ti ca rɔ̱diɛn lɛy ɛ tuŋ ɛmɛ bee bo̱o̱rä min cɛ rɔ kulɛ luɔ̱ŋ thi̱n kɛɛliw. Kɛn thiɛy thiɛy diaal tɛ kɔn la gaat Jinubin thiɛy thiɛy. Tin ka̱n yɔ̱c kɛ buɔth kɛ ɣöö tha̱a̱ŋkiɛn kɛn dee ni Salva Kiir Mayardit ka jäm tɔɔni. Ci kɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö bikɛ jiɛɛn gua̱a̱th miim tin rɔm kɛ gaatkiɛn. Bi run ɛ ɣöö ci Kuoth kɔn luäk kɛ ɣöö ci Salva cɛ wä nyuɔ̱r wi̱i̱ yio̱o̱ni kɛnɛ Museveni. Ɛn gua̱a̱th ëëdan ɛ ku kɔn te ko̱o̱r kɛ dee Museveni ɛn wec ca nyuɔ̱r ɛ Uganda lɔ wä wec Uganda. Kɛ ɣöö ci nɛy ti̱ti̱ cikɛ la ji̱ buɔth ci kɛn ɛ go̱r ɛ ba gaatkiɛn bakɛ ba̱ny piny ba ka jöp jiɛɛn. Mi ca jɛ nɔmɔ mɛ bä ku la̱r yɛ gɔaa. Ɛn jɔkɛ mɛ bee cɔɔrɛ kuanɛ ca i̱ thi̱n. Ca i̱ jɛ thi̱n kui̱ mɛ kä kui̱ mɛ a rom. Kua̱thni kɛ diaal yɛn ɣa̱c ɣöö kɛɛliw. Min ca lat ɛ nɛy ti kɔn ɛ ci ruac kä yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ thi̱n nɛn kɛ warɛgak ca wee yiɛth kɛ ɣöö ci Salva bä cɛ declare. Cɛ ko̱o̱r cɛ declare kä cɛ la̱r naath ɛ jɔc ɛn ɣöö bi na wä ko̱o̱r. Cɛ duɔl kɛ nɛɛkɛ kä cɛ la̱r i̱ yiɛth ca ma bi na nyieny. Mi ciek kɛ mëë lätdɛ kɛ 2013 ɛ cɛ rɔm wecni kɛ bieyni kumɛ. Mëë cuɛ kum kuäärä wec ɛ kula ko̱l wec Jinub Sudan cuɛ la̱th piny cɛ nyɔk kɛ lätni täämɛ. Cɛ nɛy diaal in kɔn in te gua̱thni kɛ diaal cɛ kɛ ka̱m green light ɣöö nyieenyɛ mäni ɣa̱c ɣöö bä cɛ nyɔk kɛ ga̱m. Bi luni ɣöö ji̱ ram mi bi ku te gua̱a̱th mi ti thi̱n ɔ cɛ bi la ɣöö ka̱n ji̱ ka̱m green light. Mi bi ku biɛt in täämɛ bɛ kua̱r dual kä ji̱. So nɛmɛ jɛn an ɛ nööŋä raar ɛn ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn in te niɛn kɛ warɛgak ca kɔn jiö yiɛth. Kua cieŋ mi luäŋ ni ja̱a̱l ciëmɛ täämɛ. Wer ko̱o̱r. Banɛ wä ko̱o̱r kɛɛl kɛ gaari. Ala wä wanɛ rɔ näk kɔn Jinubin diaal. Ciɛ jɛn mi ji̱n ŋuɛn mi ti gua̱a̱du mi ti thi̱n kä tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee jiɛɛn kɛ ji̱ yɔ̱ni. Mi go̱o̱ri jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi wä ciɛ kɛ nɛy tiac tɛɛ mi gɔaa mɛ ci rɔ la̱t näŋ kui̱ mɛ wëë kä to̱ri̱dɔ. Ala ɣöö Jubɛ min tɛɛ ɛn tämɛ jɛn puɔ̱nydɛ mi wee tuɔm thi̱n. A lɔ lɔ thiam gɔaa ɣɛ ɣöö jɛn a kä wëë bo̱o̱r kɛ diaal kɛɛl in gɔaa nhɔk Kuoth mi lät Kuoth ɛn tämɛ. Ala ɣöö kä wä bo̱o̱r ɛn ti tɔɔdɛ kɔn i̱ ca go̱o̱l i̱ jɛy wan. Bikɛ ciek kɛ nɛy tëë 1000 tëë kɔn tëë da̱k kɛ jɛ ɛn dhɔr mi cual iŋa̱t kä mɛ ba kuäär naŋ raar ɛ kɛn. La̱rä yɛn diaal ci ti ɛ ɣöö kɔn diaal kɔn ɛ la ready. Thil ram mi lɛl ɛ ŋot jɔ̱ɔ̱r kä tin diaal kɔn lät kɔn kɛ duŋdɛ ɣöö kɛn dup diaal kɔn tin tua̱kä kɔn kɛ kɛn. Tin la̱r kɛ jɛ ɣöö ba deth naath ɛ kɛn ɛn tämɛ la wa käm ni gat cieŋ mi te nyɔ̱ndeet. Kä kɛn gaat mänkiɛn mi luni ɣöö ɛn tämɛ ja jɔ̱ɔ̱ny ɛn tämɛ ɣöö kɛn can gan ja̱a̱ni ti ci tɔ̱a̱th gaat dhɔaariɛn ɛn Salva Kiir Mayardit. Ala nɛy ti kɔn i̱ ca duac nhial kuec jɛn ɛ ga̱a̱rkiɛn kɛ gööl. Tɛkɛ ti cɛ rany. Ti kɔn i̱ cɛ rany kɛ ti kɔn i̱ cɛ duɔt nhial ɛn duɔɔt ɛmɛ kɛɛliw a dhɔriɛn ɛ Salva ɛmɛ cɛ ranyɛ ɛmɛ wee kui̱ ɛmɛ wee kui̱ ŋa̱t ɛ kämɛ. So la̱rä yɛn diaal lär ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn kui̱ ɛmɔ. A jɛn ɛnɔn ɛ kɔl ɛ ko̱o̱r kuɛ a wä tiay. Tiay ɛ jɛ ba pa̱a̱r kɛ gaat Nuäär te ya näk kɛn kɛ gua̱a̱th bä rɛɛdan ɛ ci wä. So ti̱ti̱ kɛ kɔn ɛ nööŋä raar ɛn ɣöö plan yɛn ca plan ɛ kɛn ca lar ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba ko̱r ba tɛr ci kuäär kɛ jiɔ yiɛth ɛ wiaa ko̱r. Kɛn duɔɔni diaal biakä wä jiäk kɛɛl ce̱tkɛ min ci nyuɔ̱ŋ ɛ lar ruac ca lat ɛ nyuɔ̱ŋ cɛ wä ni lɔcdä. Nyuɔ̱ŋ gaan dööl ɛn tämɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba tetkiɛn käm ni ɛ gua̱diɛn tekɛ thi̱n ɛ kä bɛ wee tu̱nduun ni ro̱o̱liɛn ɛn puɔ̱nydɛ ɛn duɔɔni diaal. Ɛn ti ri cɛ rany ti kuɛ̈kä päl gaat Bor Cäär kɛnɛ Mabiɛ. Puɔ̱nydɛ wur mi cɔal kɛ Kiir Mayardit kɛnɛ nɛɛkɛ diaal tin kɔn kɛ nyaadɛ ni Adut bɛ cɔl ni ciɛn tuany nyaadɛ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn ɛ nööŋä raar kä kɛn go̱r ɛ ɣöö ba la̱r yɛ yɛn ɛ ti cɔal kɛ Lɔw Nuäär ca tɔɔy tin kɔn tin go̱r kä ɣöö ba nööŋ gaat Mɔrleni ca kɛ naŋ kɛn ɛ yio̱w ti 1 million. Yio̱w ti 1 million cikɛ cop rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Greater Pibor kɛ ɣöö jɛn ba gaat tin kɔn in cɔal kɛ ɣali Ɣɔw tin kɔn ni la yan kɛ kuakiɛn jɔk kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ Murleni. Jɛn la jɛn kɛ baŋ thil kɛ bi lakin la yan kɛ kuakiɛn ŋuɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kuakiɛn diaal ɛ ti̱i̱ tin kɔn ɛ gal kɛ la yan kɛ ŋuɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ nuɔɔmɛ kɛ lo̱p a ɣɔ̱ moc kɛ wi̱c. Kɛ wi̱c thil päm mi tɔt ciɛ ku duɔ̱ɔ̱r ɛ wi̱c gat ra̱a̱ŋ mi wɛ jɛ wä nɛn bɛ wee ci wee cop. Mun ni ɣöö jɛn cä lɛ ruacni thi̱n ɛn ɛmɔ tɔ̱rɔ ba ku liep nɛy tin tɔɔt kɔn nɛy ti kɔn ca lɛl kui̱ ɛmɔ koc kɛ yɛ ready. La̱rä ni kɛ yɛn ti ciek kɛ kɛn ti ti kɛn kɔn ɛ nöŋ ɛ raar. Ɣöö jɛn ca ko̱r ca dik lier ɛ kuäär wee ni Salva Kiir Mayardit thilɛ mɛ ŋuɔ̱t jɔ̱ɔ̱r kuan rɔ wä nä. Kɔn Jinubin ti ti kɛ kɛn kɔn ɛ bek kɛ ŋäraar. Kä jɛn ɛnan ɛ nöŋ kä jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ rɛy dhɔaaran ri̱i̱ nan ɛ ci bo̱o̱k mɛ nan. Cɛ nɛy ti näk ɛ cɛ kɛ nä cuanɛ dual thilɛ ram mi dual kɛ lia̱a̱. Ko̱r ëëdan ɛ pay tɛr kä Pajut gua̱a̱th ɛmɔ ritholikɛ. Gua̱a̱th nan ɛ wä li̱th wä bɛ raar bia ŋa̱c ɛ gɔaa wä nuäri cɛ kɛy. Mun ni wä min ci rɔɔdɛ lɛn ɛ la̱t bä ŋot dee bä wä nakä riey nhial ciɛ lɛl ɛŋu ɛ la̱tdɛ a wekɛ wä nhiam. Ram ɛ bɛ nɛy te bɛ näk tɔ kɛ näk ɛ lakin ci nɛy ɛ laar kɔn diaal ɛ mään bakɛ wä thi̱n. Wä nɛy thi̱n. Thilɛ ram mi dual kɛ lia̱a̱ thilɛ ram mi loc jɔw ci na wek kɛ wä nhiam. A jɛn an a go̱o̱rɛ wä ba lar yɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Yɛn nɛy ti na diaal yɛn a guur gua̱a̱th ɛmɛ kälɛ yɛn a liŋ kɛ kɛn information ti kɔn a nöŋ a kɔn a ti ciek kɛ kɛn ti ti. Min dɔ̱ŋ diɛn a wa tɛk kɛ mac mi ca nöŋ a kɛn mi la mac chemical. But ŋa̱c jɛ gɔaa wä thilɛ chemical mi leny tëë diaal ɛ kɔn a yi tuɔɔk ɛ 2013. A wa tɛk kɛ mäc da̱ŋ diɔ̱k ti ca kɔɔk kɛn kä mäc tɔ̱tɔ̱ kɛn kɛ mäc kɛ chemical i̱. Ba kä yɔ̱t ɛ kɛn a la ɣɔɔ cuar kä naath ɛ kɛn. Yɛn nɛy ti kɔn in wëë gua̱a̱th ɛmɔ ŋa̱c jɛ gɔaa yɛn a wa ca kɛ naŋ Bor. A wa jɛn mɛ ŋa̱th kɛ kɛn ɛn tämɛ mäni ɛn thil päl a lar ɛ jɛ bä wä. Ɛ bä wä Bor. Min ku nyan ni jɛn in ciök ti kɔn cakɛ luäŋ a kap rɛy la kap kɛ rɛy a biey kɛ tet wëë Bor wëë nyieny ɛ ŋa̱th thil ram mi nyieny ɛ jɛ. La̱rä yɛn diaal läär yɛn nɛy diaal in kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö mac ɛmɔ ca naŋ ŋot ɛ la ɣöö Kuoth Nhial. Ala Kuoth wec Jinub Sudan ŋot ɛ bä ba kä juɔ̱cni ɛ macdiɛn ɛmɔ. Kɛ kɛn tin kɔn tin ŋa̱th kɛ kɛn tämɛ min wëë kɛ puɔl naŋ kɛnɛ ciɛ mani diaal kɛ gaarä kɔn tin kɔn ɛ ca kuany. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ go̱o̱rä com nä mɛn dɔ̱diɛn bɛ wä kä general ti kɔn ɛ ci lia̱a̱ kɛ mɛ ala lia̱a̱y. Ala gaat nuääri tin diaal ɛ kɔn ɛ naŋ kɛ ko̱r ɛ kɛn. Yɛn gaat nuääri diaal ɛ kɔn ɛ naŋ kɛ ko̱r ɛ kɛn ku gɔɔydɛ la ɣöö yɛn pua̱nykun bia wä kä bia cam i̱ cie mɛn lat kɛ lëët yirul wä la̱t. Mi wä raan wä wä la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wek macdɛ wek nyɔk lueydä manɛ cia rɔ nyɔk kɛ dun 2013. Ko̱r ɛmɛ ko̱r Kuɔth. Min ba lar yɛ gɔaa yɛn general diaal ko̱r ri̱wdun diaal tämɛ yɛn ɛ gui̱dä nɛ dhɔr i̱ cɔal kɛ Bor te yɛn thi̱n. Gua̱a̱ŋ ŋäm yɛ rɔ bɛl thi̱n. Ɛ ɣöö mi nhɔk Kuoth Nhial lɛ Kuoth wec nuääri Kuoth ɛ dap kɛn nɛy. Kuoth ɛn jɛ mɛ la gaat kɔ tëë kɔn dee ci li̱w. Ba general i̱ ja ba nɛy ti kɔn ba kɔn näk kɛn kɛ general ba te ba kɔn näk kɛ general nuääri. Yɛn gaat nuääri ti kɔn in tekɛ ciööt tin ci wä ba kɔn näk ni yɛ. Ba kɔn näk ni yɛ ba ja̱a̱ŋ kulɛ lɔ ŋuɔ̱t. A jɛn nan gɔaa ni jɛn. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ba la̱r yɛ yɛn nɛy ti naath nɛy diaal kɔn ciaŋ kɛ gua̱a̱m bɛ kuɛ̈k kɛ ciaŋ kɛ nɛ kɔn. La̱rä jɛn nɛ kɔn in ɣöö jɛn plan diɛn ɛ jɛn in ca rial kä nɔmɔ. Ɛn tämɛ ɛn Bor ala ɣöö jɛn cikɛ ka̱c raar rɛy Bor ka duɔ̱pɛ wëë tui̱ni mi. Kui̱cɛ wëë tui̱ni mi a jɛn gua̱a̱th ɔ tekɛ thi̱n. Cikɛ ka̱c raar rɛy Bor kä ja̱l ɛn ɛ jäl kɛ kɛ ala ɣöö go̱r kɛn ɛ ɣi̱i̱ kɛn ba Pajut ba luɔc thi̱n. Kä ca̱a̱pkiɛn kɛ kɛn ti ciek kɛ kɛn ti ti ca la̱r yɛ. Ɛ ɣöö kɔn canɛ bi ja̱l kärɔɔdan banɛ kɛ wä moc kɛ bieyni amäni cababni. Lakin cabab jäŋä. Lɛ la ŋuani cabab wur mi cɔal kɛ Museveni. La timɛ 100 a day. La da̱a̱ tɛt ɛ rɔɔdɛ piny amäth. Lakin do̱r ɛnan ɛ nyieny kɛ kɛ a do̱r mi cɔal i̱ ci dual kɛ lia̱a̱. A do̱r mi ci dual kɛ ɣöö jɛn i̱ li̱w kɛ la wɛɛt a raan käm ni ŋuɔ ma ca naŋ thi̱n kɛ coy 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 coy. A cikɛ wä thi̱n kɛ coy. Ca jɛ lip ɛ dho̱l ɛ gat jäŋä. Ci gat jäŋä jɛ lip. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn bɛ ŋäraar yɛn i̱ ti naath diaal ɛn ɣöö jɛn Kuoth ma la te kɛɛl kɛ yɛ gua̱nan te yɛn thi̱n. Cuanɛ op cuanɛ jɛ luth gua̱ni diaal ɛn kɔn ci a i̱ ɣöö cɛ rɔɔdɛ jiɛc thi̱n. Ciɛ ŋa̱r. Ciɛ ŋa̱r. Mi ti gua̱a̱ mi thia̱k ji̱ ram mi ti gua̱a̱ mi thia̱k ɔ. Kä go̱o̱ri jɛ ɣöö dit nɛ kɔn dit kä wä join. Ruacni. Mi ti gua̱a̱ mi thia̱k ji̱ ram mi ti gua̱a̱ mi thia̱k ɔ. Kä go̱o̱ri jɛ ɣöö ji̱n puɔ̱ny dit nɛ kɔn dit kä join. Ruacni. Bi yi̱n wä gua̱a̱ te naath tekɛ thi̱n ɔ. Kɔn diaal mäni ni TikTok ani cä kɛ wä cɔɔl mäni group. Ala wec TikTok ɛn ci da̱k kä TikTok. Ala boy diaal ɛn ca rɔ bar kä TikTok. Cä kɛ wä cɔɔl kä TikTok. Guɔ̱ɔ̱r ɛŋä kä TikTok dɔ̱ŋ tämɛ la ɣöö ŋän a ruac kɛ känä. Kɛn buluk boy ni diaal ɛn kɔn cia bul wä ka̱p piny kä TikTok cä kɛ jiɔp bia wanɛ ko̱o̱r. Ji̱ wuɔ̱ɔ̱ni diaal ɛn ti te wi̱i̱ ti te gua̱a̱th ɛmɔ. Ci gua̱a̱th cop kɛ käyɛ kä TikTok. Ala ɣöö tämɛ kumɛ dan kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal bɛ na wä käp kä TikTok. Wanɛ ko̱r kɔn diaal a thil ram mi nyuur gua̱a̱th ɛmɛ tɛth thi̱n ɔ. Ci ko̱r cɛ röm. Kä ci thil puɔ̱ lar bi na loc ko̱r. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ nöŋ ɛ yɛ. Plus ɣöö kɔn ŋuɔ̱t kɔn kä fundraising gan kɔn. Gaat kɔn ca duel wal kiɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ kui̱ cam wa̱a̱ ti kua kɔn luäk kɛn ci wur jäŋ cɛ kɛ tu. Cɛ kɛ jiɔ wuɔyɛ rɔɔdun mi luni ɣöö jɛn ɛn tämɛ te kɔn kä ilacdan ala ilac bɛ lɛ di mëë la kɔn a lät kärɔ gua̱thni diaal kɔn ɛ kɔn thi̱n. A ci ma gua̱a̱kɛ ɛn gua̱a̱ mi ci ma cɛ wa̱a̱ thi̱n la̱t kɛ ilac bɛ lɛ di mëë tekɛ kɔn i̱ wal. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri wal ni ɛn gat cɛ yɛ naŋ duel wal kä la tëkɛ. Mi luni ɣöö ɛn tämɛ ci na loc thi̱n kɔn nɛy ti kɔn ci Kuoth kɔn nööŋ kui̱ cam ɣɔaa cu mi̱th kä rɛɛw. Mi ci ma kɛ cay yio̱w ni dee cam ni lany käm ni kɛ gaan muɔɔri ciɛ kɛ mɛ la̱tkɛ te kɔn kä fundraising kɛ kui̱ gaan kɔn te rɛy duel wal. Ti ti kɛ kɛn kɔn bä nöör raar bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar ɛn täämɛ Kuoth ma la te kɛɛl kɛ yɛ yɛn i̱ diaal ti cia ŋui̱r ŋuan yɛn mi cia cia derɛ cop kɛnɛ kɔn. Mi luni ɣöö la̱tdun ɣöö bia cia a kua̱r ruacä kä jɛn bia kɛ cia ti ti kɛ information ti tëk. Ti thilɛ i̱diɛn kac. Mi luni ɣöö plan ni kiɛn kɔn la̱t kɛ kɛn jɔɔc jɛ ɣöö kɛn i̱ di ci pɛ̈ɛ̈n nuŋ ni ɣöö kɛn. Mi cɔal i̱ jiääŋ jakä kɛ. Ɣän ɛ jɛn ɛmɔ banɛ jiëërun ŋotdɛ kɛ mi tɛkɛ tiɛɛk guɔ̱ɔ̱rä nä kɛn te guɔ̱ɔ̱rä tɛ mɔ kɔ pɛn guäthdiɛn bä kɛ no̱ŋ yɛ. Pi̱th kä yɛn diaal ɛ Kuoth malä yɛ puɔth kä banɛ rɔ nyɔk kɛ jiɛ.